ду вай тахана. ТӀаккха сан шуьга дехар ду. Вай кхуза деза де даздан даьхкина а дац. Сингаттамо далийна ду вай кхуза. Ца оьшу маьхьарий ма беттахьара аша, Ӏаш доцург ма дийцахьара аша. Хаза серьёзно вай арадаьккхина гӀуллакх довза а девзаш. Вай дӀагӀерта еза юьхь догӀу гайта ма еза гайта а гойтуш. Хаза дистхилла, хаза низамехь догӀу, кхузара дӀасакъаьстар ду вай Дала мукъалахь. Дела реза хила шуна, делахь кхузахь болу хӀинца. Французийн мотт буьйцучарна кхетийта, вай накъост вистхуьлуьйтур ву вай арадаьхнарг хӀун ду аьлча. Цул тӀаьхьа вай хӀоранна вистхила луучунна, я нохчийн маттахь, я оьрсийн маттахь, я французийн маттахь, шен хан луш, вистхила йиш йолу меттехьа а ваьлла. Дела реза хила шуна. Votre prénom et votre nom en épelant bien la manière dont ça s'écrit. 13. Aux alentours. Ou plus. Ah, encore Toulouse, j'ai oublié. Toulouse. D'accord. Oui, Toulouse. Ok. D'accord. Peut-être oublié plus, je sais pas, mais le calculer 13, Et donc l'idée aujourd'hui, c'est pourquoi ils vont en cheval ? Ah, c'est notre ami. Ah oui, très bien. C'est pour nous, hein. Ah oui, c'est très attaché, voilà, c'est ça. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Шу марша догӀийла массо а. Дала вай вовшахкхетара шен дуьхьа беркате дойла. Вай вовшах къастара иштта маьрша, могуша беркате дойла. Тахана вай хьалагулдалара, хӀара вай нохчийн, вайнехан умматан тӀебеана балан, хӀокху балан вовшах кхетта ду вай Дала мукъалахь. ТӀаккха вайна ма-хаззара вай Элчано, Ӏалайхиссалам, бусулбанех болуш болу балана, шен бала ца кхочуш волу саг вайх вац аьлла. ТӀаккха тем более шен къоман цхьа хӀума тӀедеача, бала ца кхочуш волчун хьал кхин а гӀийла ду иза. ХӀунда аьлча хьайн вешина гӀо де аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, зулам деш велахь, я шена зулам хуьлуш велахь. Зулам шена хуьлучунна-м гӀо дийр дара, я РасулаллахӀ, ша зулам дечунна муха гӀо дан деза аьлча, цуьнан куьйга хьа а лаций, сацаве иза аьлла. Цундела тахана вайна юккъехьа и куьйга тӀера хьалоцуш нах ца хилча, шен къоман тӀе цхьа хӀума деача бала кхочуш нах ца хилча, тӀаккха шен къомах лаьцна дош ала нах ца хилча, тӀаккха дуьненан хӀуманна тӀехула, кхечу хӀуманна тӀехула, цхьацца проблемаш тӀехула вай ца хилча, мила хир ву тӀаккха? Хир ма вац цхьа а. Цундела хӀара санна долу хӀума тӀедогӀур ду тӀаккха вайн массарна а. Шен чохь Ӏачунна а тӀекхочур ду иза. ХӀунда аьлча пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалам, дакъаза ма болу-кх Ӏарбой, тӀедогӀуш доккха фитан ду-кх царна аьлча. Я РасулаллахӀ, вайна юкъахь дика нах болуш тӀедогӀур ду те я тӀекхочур ду те аьлча, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалам, кхочур ду нагахь санна талхам шуна юкъахь баржахь. Цундела Дала аятехь билгалдаьккхина, шуна юкъера хуьлийла цхьа нах, диканиг де аьлла амар дарца, вониг ма де аьлла хӀума юхатохарца. Цундела хӀара гой шуна тахана и нах, хууш а, ца хууш а, вай ца боху дуй хьуна, хӀора а вайн юкъера цхьа вониг догӀуш верг мостагӀа ву ала йиш яц вай къоман. Делахь а, шена хаа а ца хууш, шен къоман тӀе бала баийтар а ду, АллахӀан гергахь хӀокху тӀе хӀума ду иза. ХӀунда аьлча цхьана хьадисехь элчано аьлла, до цхьа шена ца хуучу агӀо асхьабаш нийса фатва а ца делла, саг велла оцу хӀуманах. ТӀаккха цунах лаьцна хаьттича, элчано аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «Вийкха цара иза, Дала байарш», аьлла. Шайна ца хаахь хатта аьлла, бакъволу а, ца хаар цамгарана дарба хаттар ду шуна аьлла. Цундела тахана хӀокху дин цӀарах цхьа динехь дика хӀума ду моьттуш саг ара а волий, но нагахь санна шегахь шен Ӏилма а дацахь, я Ӏилман долу нахаца дагаваьлла а вацахь, я шен къоман юкъера баккхийчу нахаца и дагаваьлла а вацахь, я шен къоман юкъера дош лелаш болу нахаца и дагаваьлла а вацахь, цо цу къоман тӀе бала боуьйту. «وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير». Шуна муьлхха цхьа бохам тӀебеачи, Дала и бохам аш шаьш шайна динарг ду шуна боху Дала, шайн куьйгашна аш динарг ду шуна. ХӀетте а шуна дукхах долу хӀуманна ша гечдеш ду боху. ТӀаккха тахана гой шуна вайн юкъера кегий нахана, цхьацца агӀор, интернет агӀор, вукху агӀор а, хӀара Делан новкъахь ду хьуна, хӀара Делан дош айбар ду хьуна. Хьо иштта ахь дахьа ду, хьо ялсамани чу гӀур ву хьуна олий, хӀума олу. Ткъа и хӀора са а, и хӀора са а АллахӀан гергахь чӀогӀа деза ду иза. Ткъа тахана оцу ара волуш волу саго ша и деш долу хӀума Ӏилманца дага а ваьлла, ша деш дерг хӀун ду аьлла, дан дезаш ду иза. Тхо цхьа лелаш фатва хуьлу тӀаккха. Муьлххачу меттехь а керста стагана тӀетохар а иза Делан новкъахь къахьегар ду олу. И Делан дош айбар ду олу. Амма Ӏилманца муьлхха Ӏелам нахе хьо дагаваьлча а ду, вайна хууш ду, вайн Ӏелам наха дуьйцуш ду. Керста нах беа кепара бекъалуш бу аьлла цо. Хьоьца тӀом беш берш бу. Хьоьца цӀийнан договор ерш бу, ахь защита елларш бу, хьуна защита елларш бу. ТӀаккха тахана дуьйна вайца тӀом беш волу мостагӀа массарна мила ву хаьа вайна цӀа, гӀазкхий бу уьш, Россия ю иза, Кремль ю иза, Путин ву иза. Оцу Путино вай цӀахь дӀахӀиттина болу шен дуьхьа пехотинцаш бу, уьш бу мостагӀий. Амма дуьйна хьо договор йолуш волу саг а хьайн мостагӀа вац иза. Бухари хьадисехь Ӏамр ибн ал-Ӏас дийцина, элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Нагахь санна хьоьца цӀийнан бертахь волуш волу керста саг ахь вехь, хьуна ялсамане хьажа кхетар ма яц. И ялсамане хьажа 40 шарахь некъ болу генахь хир ма ю иза», аьлла. Ткъа тахана кхуза хьадаьхкина хӀокхаьрга цӀийнан, хӀокхаьргара защита а яьхна, хӀорш муха белахь а, хӀорш тахана со хӀокху ара ца ваьлла шуна дуьйна, цхьанне политика хесто, со вай хӀума дийца веана со. ХӀунда аьлча уггар хьалха вайн тӀехь дерг АллахӀаца йолу вай меттиг ю вай нисъян езаш ерг. «وأصلحوا ذات بينكم», шайна юкъахь дерг нисде аьлла дела вай Дала. И вайн мел болу тӀебогӀуш болу бохам оцу тӀе олу болу дела. Делахь хӀокхаьрга тӀе лаьцна вай, защита а елла вайна. Тахана дуьйна маьрша а дитина вай дин леладан, нийса дерг дӀа а ала, харцонах кӀелхьардовла. Ткъа хӀокху сагана, хӀокху нахана тӀе куьг кховдор Делан новкъахь дош айбар, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дан ма дац. И ду бохуш верг галваьлла ма ву. ХӀунда аьлча элча, Ӏалайхиссалам, харц ле йиш яц. «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Шегара хӀума дийцина вац иза, шена тӀедоьсснарг бен аьлла вац иза. Цу элчано боху иза, хьайца договорехь волу саг ахь вехь, цунна тӀе куьг кховдахь, хьуна ялсамане хьажа а йогӀур яц, боху цо шен асхьабичуьнга. Боккха кхерам бу иза. Дика ду тӀаккха и вай гергара дуьйцуш ду и? Дац, хьан Делла цу Бухари шархь, Фатхьул Бари, Ибн Хьажар Ӏаскъалани, муьлххачунна цхьа жимма деш волу сагана борш Ӏелам нах бу. Цара боху, оцу хьадисехь вуьйцуш верг муьлхха а ахь тешам белларг хуьлий, я хьуна тешам белларг хуьлий иза, я дан хьуна хьоьца цхьа договорехь верг хуьлий, муьлхха а ву иза аьлла. Дика ду тӀаккха, вукхара олу тӀаккха, хӀан, ахь буьйцуш хьайца договорехь берш бу, делахь тхоьца тӀом кхайкхийна бу уьш, бусулба нахаца тӀом кхайкхийна бу уьш, тӀаккха тхо цу бусулба нахана тӀе хӀинца ца йича ца долу олу цара. Цунах лаьцна аьлла, вай жоп боху тӀаккха цара, Ӏелам наха жоп боху. цхьанне саг шеца тӀом беш волу мостагӀчун латта тӀе цаьргара бакъо а яьккхина, цу латта тӀе веллехь, хьарам ма ду цуьнан церан цӀий, церан сий, церан даьхний. И шен Китабул Ум чохь, йоьалгӀа мужаллад чохь яздина ду шуна. ТӀаккха Сархасис аьлла шуна шен жайни чохь: муьлхха а бусулба нехан тоба керстан латта тӀе хьайца тӀом беш болу мостагӀий бу буьйцурш. Договор еш бац, ахь тешам белларш бац, хьуна тешам белларш бац. Оцу тӀом бечу нехан хьо латта тӀе волчу хенахь, ахь цаьрга аьллехь: суна сан паччахьо шун латта тӀе дала бакъо еллера, аша лахьа тхуна бакъо аьлла, и цо дӀагойтуш ерг уьш Ӏехорхьама доцуш долу кехат делахь, хьарам ма ду цуьнан церан цӀий, сий, даьхний. Ткъа тахана оццул АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайна хьадаийтинарг дин хилча, элчан суннат хилча, Ӏелим нахах дага а ца волуш, ткъа муха дийр ду и санна долу хӀума? И цаьрга хьоьхуш берш хӀун нах хила беза? Церан дегнаш муха хила деза? Церан дин муха хила деза? Тахана тоьар дац хӀокху къоман тӀехь долуш долу хӀума? Цхьа Ӏаба мегар дац хӀинца букъа хӀокху къомах? Цхьана хенахь къонахий хилла, цхьана хенахь дуьйна гӀарчӀ шайн мехкан дай болуш, нахана юкъахь сий, лерам болуш, теттина дуьне кхера а кхоьруш, пачхьалкхе дуьйна гор хӀоттийна, лелла масал дитина долу хӀара къам тоьар дац, Ӏаба ца Ӏеба, кхаьрда ца кхаьрда, хӀунда кхаьрда? Цундела боху вай цу нахе: шу Ӏад Ӏахьара. Амма уьш Ӏад Ӏийр бац шуна. Уьш Ӏад Ӏийр бац, тахана хӀара къамел деш волу со велахь, со метта кхин велахь, нийса дерг дӀаолуш верг а ду хьуна, со нийса дерг дӀаолуш ву аьлла ца боху ас. Делахь и олуш верг бехвийр ву цара шайниг тӀедаккхархьама. Амма Ӏилманца охьадилла хӀума хир дац церан, цундела вайна тӀехь хӀун ду? И цара гуттар чӀогӀа эгӀош болу кегий нах, оцу кегийчу нахана гӀо дар ду. Уьш совцабан хьовсар, уьш куьйга тӀера совцабан хьовсар, Ӏад дехаре дахана, хаза аьлла, Ӏилманца дийцина, муьлхха агӀо дийцина. Цундела и хӀума вай Ӏаддитича, хӀара юьхьӀаьржо тӀе а йогӀий, хӀокху меттехь гулдала дезаш хуьлу вай юха а тӀаккха. ХӀокху нахана хьалха охьа а таьӀна, Делахь бехке ду-кх тхо. Шуна юкъера дуьйна маьрша зударий дай байина-кх тхан тхуна юкъера саго. Делахь иза а къонахалла ю, хӀунда аьлча вайна юкъера саго дина долу гӀалатах дуьйна, и тоьхна вацар дуьйна, иштта вара, вуьшта вара ца бохуша, цунах йолу ответственность вайна тӀехь бехказло чувствовать деш хьадаьхкина вай, иза суннатах хӀума ду шуна, хӀунда аьлча Дала аятехь билгалдаьккхина ду шуна, нагахь санна муъмин саго хаа а ца хууш, шеца договорехь волуш волу саг вийнехь, цунна бийначунна дуьйна цӀера нахана выкуп яла тӀехь ду цунна аьлла. Дала аятехь сурат Ниса чохь билгалдаьккхина ду иза. Вай а тахана хӀокху хьадаьхкина ала, и хӀума оха тӀелоцуш дац и саннарг, ткъа шарӀ цӀена ду цунах, но оха ца боху цуьнца цӀена, хӀокхеран керстанехан пачхьалкх шен бусулба нахана тӀехь деш дерг, тахана вай бусулба вежаршка кхечу махкахь тӀехь деш дерг и дика ду. Вай бохург, вай цӀе ю ларъян еанарг. Шуна АллахӀ реза хуьлда, и цӀе ларъярхьама шу кхуза дахкарна, шу дӀахӀиттарна, хӀокху мархийн баттахь, хӀокху деза деношкахь шу хьа а даьхкина, аша баьккхина болу хӀора ког Дала шен дуьхьа а лолийла. Дала къематдийнахь шен аятехь билгал ма даккхара: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ай ийман диллина нах, шу Делах кхоьрийла, аша бакъдерг, нийса дерг олийла аша. Дала аша нийса дерг олуш, бакъдерг олуш шу хилахь, шу гӀуллакх тадийр ма ду Цо, шу къинош гечдийр ма ду Цо. Баккъала АллахӀан, цуьнан элчанан муьтӀахь хилла волуш волу саг, баккъала декъала хилларг, тоьлларг и ма ву, Дала цу новкъа тӀехь хуьлуьйтийла аша мел баьккхина болу ког. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. Салам маршалла ду шуьгахь массаьнга, дахкарна Дела реза хила шуна, вай арабаьккхина бала массане ховш ду, вай кхуза ваьшшехь хӀун кхетта, хӀун бахьане кхетта массане ховш ду вай. Цхьа дехар ду массаьнга. Вай шина тӀамах тола ца дели вай. ХӀунда аьлча Российский империя йоккха а ю, чӀогӀа а ю, вайга царна бохуш цхьа къа хӀума а дац. Ну, хьалха тӀамах толадели вай, шолгӀа болу тӀамах тола ца дели вай, хӀунда аьлча вай дукха а бац, ша верг дӀавелча ма дуй, Ӏен даха а ма дезара вай, цу бахьана дов ду-кх вай оцу мехкара. Оцу мехкара дов да, дов ду кхуза хьадаьхкина вай. Европера цхьаккха паччахьо яц шуна французий санна вай нах дукха безаш. ХӀунда аьлча оха наха Кавказ тӀом бу деш хенахь, 1853-гӀачу шера вай цӀа кхузахьа окху Париж театре ма ду спектакль хӀоттош Шамила. Это 1853 году ду шу. ШолгӀа дерг а, это хьан кхера волуш волу министр ву англичанин лорд Палмерстон бохуш. Оцу Палмерстоне создать до план, программа освободить Кавказ от Российской империи олу. ТӀаккха и шен долу материал йолуш ю шуна. История йоккха ю окху къоман, история йоккха ю вай къоман. Вай дан дезаш дерг хӀун дара тахана, вай хьалкхебеш болу бераш ду, ераш ду, къулац дика кхета вай. ХӀунда аьлча вай антропология сохранить ян еза вай, вай къам сохранить дан деза вай, вай къаман дола дан деза вай. Вай ца хьовсахьа, вай къам вай лоца дац, цхьа а саг вайга хьожа волуш вац. Ткъа иштта долу хӀуманаш дайта мегар дац, нах совцабан беза. Да, нана, йош, вош, тайпа, тохум, къам. И хӀума дацахь, къам ма дуй вай, тахана ду бохуш, арбо лелаш ма буй вай. ХӀуманаш дукха ду, дийца дезаш, ала дезаш, вайна маьре воьдуш верг вай сагаг ваха воьдучун хьайолеш верг вай ега вала еза вай, хӀунда аьлча вай къоман, нохчийн къоман, вайнехан къоман антропология сохранить йо вай. Дела реза хила шуна дахкар, дийца дукха ду шуна, дукха дийцур ду вай, кхеран история йийцур ду вай, вай история йийцур ду вай. Ну, иштта долу хӀуманаш вайх далийта мегар дац. Вай дукха дац, вай дукха делахь, цхьа хӀума артера вай хьал Китай санна, хьал гӀазкхий санна дукха а бу вай, тхо ца ло вай, мичахь мила деш ву ца хи вай. Вай кхуза хьан мел винарг ша верг ваьшка вовдаш ма вуй вай, ваьшка безаш бу вай. Вайна юкъера хьагӀ дӀа а яьккхина, яхь дӀа а яьккхина, цхьа къам хилла, цхьана дика батт а бахана, мерза а, Ӏер дахар Дала лолдаккха шуна массане, Дела реза хила шуна дахкар. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шу марша догӀийла. ХӀара дуьххьара лелийнарг а галдаккха лаьара ду суна массаьрга а, юха къамел дечу хенахь массаьрга а тӀаьхьа тӀебогӀуш бистхуьлуш болчаьрга а, вай шиъ бен Ӏалашо кхузахь хилла ца хиларра, вай кхузахь гӀовш хӀума кхетта, вай Ӏалашо, вай ша дерш гӀовш дийца вай дуьйлалахь а, вай я дукха хир ду юкъахь хан тоьар яц а, вай против дискриминации, против террора, къам оцу юкъа хьекха ма де аьлла гулделла ду шуна, изий бен кхин кхузахь ма дийца. Дехар ду шуьга, кхин совнах ма дийца, хӀара дӀаяздеш ду шадерриге, тӀаккха иза вай мел беш болуш болу болх а грамотно ца хуьлу вай. Грамотно ца хуьлу, тӀаккха Ӏалашо вайн дуккха а лазамаш ду, амма хӀара таханлера Ӏалашо вай кхечанхьа я мегаш ю и митингаш а, кхечанхьа я мегаш ю и митингаш. Амма тахана вай йина еш йолуш йолу митинг вай халкъе хьакхайкхинарг а, вай нахе а против террора и дискриминации, къестамаш барах а, терроризм къам дац аьлла, оцу хьолах а и бахьана долуш гулделла ду вай. Дала мукъалахь а, хӀара на французском а дӀаеша хьожур ву со тӀаккха, на русском еша хьожур ву со тӀаккха, нохчийн маттахь къамел дийр ду аса. Обращение президенту ассоциации господину Эммануэлю Макрону, ко всем политикам, организациям от имени президента Ассоциации объединения чеченцев-ингушей Приморские Альпы Магомадова Рамзана, от своих имени лично и от имени чеченцев, проживающих в регионе Приморские Альпы, в первую очередь я хочу выразить соболезнования пострадавшим в инциденте 12 мая этого года в Париже. Мы сегодня собрались на этой площади, чтобы сказать, что мы осуждаем насильственные акты, где погибают невинные люди, а также мы не приемлем волну античеченской пропаганды, которую подняли пророссийские настроенные журналисты. Некоторые журналисты хотят повесить ярлык террориста на всех чеченских беженцев во Франции из-за случившегося 12 мая в Париже. Мы оставили свои дома и землю, чтобы защитить жизнь наших детей от российского террора, от того самого террора, в котором эти пропагандисты обвиняют всё наше общество. Наши дети радуют нас успехами в учёбе, имеют прекрасные спортивные достижения. Молодёжь работает активно, адаптируется на этой земле. Многие имеют французское гражданство, и мы верим, что они будут полезны Французской Республике. Но мы не хотели бы, чтобы те люди, которые пытаются создать негативный образ чеченского народа, смогли добиться своих коварных целей и стали бы причиной разлада между французским и чеченским народами. Чеченский народ является жертвой российского террора, а сам не приемлет терроризм. Мы не террористы. Вай тахана вовшахкхетар хӀу Ӏалашо, вай ши мостагӀа вовшах летташ хиллача, я летта хилчи, цхьа агӀо гӀелъелла хилчи, къоман бехк бац. Къоман бехк бац, къам деба дезаш ду, къам дендала дезаш ду, къам лазийна чов йина ду, оцу чойна дарба деза. Оцу къоманна будущее хила езаш ю, нагахь санна вай сконцентрированно, хьекъалца ойла а еш, вайна тӀехь тӀейогӀуш йолчу хен чохь вай доьзаланна вай диканиг дӀа ца лахь, вай къам довр ду. И довр доцуш вай хӀун дан деза аьлча, уггаре хьалхарниг вайна оьшург образование ю, Ӏилма ду. Ӏилма ду вай берашна оьшуш дерг. Вай берашна оьшуш дерг. Вай дай ши класс, кхо класс, йиъ класс бен яьккхина а боцуш, вуно чӀогӀа математикаш хилла-кх. ХӀунда хилла хаьий шуна? Церан память дика хилла, церан хьекъалш цӀена хилла, уьш компьютерш хьалха 24 сахьтехь ца Ӏийна уьш. Шаьш кегий болуш царна ца хилла, цундела церан хьекъалш дика хилла. Вай берийн хьекъалш хир дац шуна, вай уьш компьютерш хьалха Ӏабахь а, царна диканиг вай дӀа ца лахь а, царна вай диканиг дӀадала деза шуна, диканиг хӀун ду аьлчи, вай тахана юристаш хила беза шуна, экономисташ хила беза шуна. Тахана вай ца хилча архитекторш хила беза шуна вай. Уьш мичара бойур бу вайна? Вай тахана пачхьалкхи чохь а заводаш хила еза, фабрикаш хила еза. Уьш хьан лелор ю, уьш хьан йохкур ю? Къоман будущее, дуьнен чохь даха дезаш долуш долу адам ма, вай Далла дӀадовла дезаш ма дац, вай даха дезаш ду. Цкъа а цкъа лийр воцуш санна, дуьнен чохь вахар, хьо хӀинцца лийр воцуш санна, эхартан кечам бар. Дуьне, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цо хьалха кхиъна долуш долу чкъуранна церан карахь хилла дуьне. Эхарт дагахь хилла царна. Карахь дерг охкосса аьтта ду, дагахь дерг охкосса хала ду. Цундела иштта хила деза хаза гӀиллакхацийний, хаза вайн нохчий, гӀалгӀай, вайнех, хаза гӀиллакх а вай хӀора шахьарш чохь а, хӀора меттехь культурный центраш хила еза, цигахь меттанаш Ӏамо деза. Оцу маттацийний Ӏилма хьадоху, оцу маттацийний хьан гӀиллакх хьадоху. И мотт ца хууш верг а, и шен къомах вац. Мотт хаа дезаш ду, хьуна хьайн къам дезий, хьайн мотт беза беза хьуна, оцу маттацийний хьан гӀиллакх хьадогӀур ду хьуна, хьан оьздангалла хьайогӀур ю хьуна. Цундела вайна оьшуш дерг а, вай ваьш тӀедаьхкинчу меттехь, вай террористаш дац, дӀакхайкхо деза, вай доказать дан деза, вай 44-й годехь вай дӀадохийначу хенахь, вай дай хьалхарчу шина шарахь дукхах белла, вай ца дойуш белла уьш. Вай акхарой яц, вай террористаш дац, бандиташ дац, диллерш дац, цхьа а ма дац. Вай хаза ваьш цӀено езаш, ЧӀенан бух тӀера хьадевлла къам ду вай. Бух тӀера хьадевлла къам ду, иштта тукхамах хьадевлла къаьмнаш ду вай. АллахӀ Дала Ша реза волчу тӀехь нисдойла, оцу веза-сийлахь волчу Дала Ша йижарий, шуна Дела реза хуьлийла. Кхуза вай кхайкхаме хьадахкарна а, элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь боху: «Ан-нисау шакъаикъур риджал». Зударий божарийн агӀонаш бу боху. Тахана тхо меттехь цхьа жимма, цхьа доьналла ца кхочу меттехь, аша тхо меттах ца дахахь, тхан барт хир бац шуна. Шуна Дела реза хуьлийла, къаьсттина шуна ала лаьа суна Дела реза хуьлийла. Иштта барт маршо хӀокху хӀара организовать динчарна а, Жамбулатана, иштта цунна гондахь болуш болчу вежаршна а, массарна а Дела реза хуьлийла шуна. Дала сий дойла, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Сайд-Амин. Марша догӀийла шу массо а, йижарий, вежарий, Дала тӀаьхье беркате йойла вай, тахана арабаьккхина некъ Дала беркате бойла вай. Вай нагахь санна вешан бакъонаш вай ваьш защищать ца яхь, и бакъонаш защищать ян вайна цхьаьллиг цхьаъ вогӀур вац. Тахана шортта адам ду кхуза хьагулделла. Оцу тайпана вешан бакъо нарушать ечохь дистхуьлуш, вешан бакъонаш защищать вай ваьш еза. ХӀинца таханлерчу дийнахь оцу ситуаци юкъахь ойла йина ас. Цара кхузара Ӏедало оцу кӀентан шен цӀе ца яьккхина, цара дукхахьолахь именно нохчий по национальному признаку билгалдаьккхина преступление йолчу хенахь. Спорт тӀехь толам болчохь, кхин толам болчохь, Россия олу, а вониг долчохь именно национальный признак ю. И национальный признак хила езаш яц церан, и билгалъяккха бакъо яц. ХӀораммо ша динчух, хӀораммо ша динчух жоп ша луш ду индивидуально. Вай дӀакхайкхо деза, вай дӀаала деза, тхо террористаш дац, оха харц некъ ца лелабо, цхьаьнгара гӀалато даьлча, тхуна тӀехь цӀе ма кхолла аьлла. И цхьа агӀо ю. ШолгӀа агӀо: стаг велий, и допросить ван везар, и оццул долчу Ӏедале цхьа стаг вен а ца вуьйш, хьалаца таро яц аьлча, и бакъ дац. Иза йоккха ошибка ю правоохранительный органийн. Иза а вай билгалдаккха дезаш ду. Вай барт хила беза, вай цхьаъ хила деза. Вай цхьаъ ца хилахь, иштта цунна тӀехь санна, и харцо ю, яц вай доказать дан хӀума дац, но суна и харцо хета цунна тӀехь йинарг, цо йинарг, цо бакъдерг дийцича, и хӀумаш лело ца дезар, шен къоман ойла ян еза хӀораммо. Ша цхьа действие йича, оцу действин последствия хӀун хир ю, цуьнан ойла ян еза, шех, ша эгоистично шех ойла ян ца еза, шен амбицеш хьалха а яхьна. Ша, со иштта ву, со чӀогӀа ву аьлла, цхьа зулам а дина, шен къоман зулам даккха ца деза. И цхьа агӀо ю, молодёжа оцу хӀумане ладугӀуш хила езаш ю. Вай молодёжь, вай будущее ю. Вай тӀекхуьуш йолу будущее ца хилча, вай кхане яц. Цу тӀехь оцу молодёжь тӀехь болх бан безаш бу вай, уьш кхето безаш бу. Таханлерчу дийнахь цхьа ловзар долуш, цхьа сакъерам болуш, цхьана меттехь хилла, соьца кхоъ-виъ воккха стаг ву, сол баккхийнарш а бу. Шу Ӏадика йойла аьлла, тхо арадовлучу хенахь, оцу кегийчарах цхьаллиг цхьаъ хьала ца гӀаьттира. Иза вай вари дайшкара дуьйна хьадогӀуш долу гӀиллакх ца хаар ду. И ца Ӏамадар наной, дай бехк бу. И цхьа хӀума ала лаьа суна. Тахана вай кхузахь, хӀокху меттехь резолюци тӀе а эцна, Францин Ӏедале дӀаала дезаш ду. Тхо по национальному признаку тхан цӀа бех ма е, тхо террористаш дац, тхо нормально кхидолу адамаш санна, я царал тоьлуш, я оьшуш доцуш, нормальный адамаш ду аьлла, оцу тӀехь именно требование еза вай, тхан по национальному признаку дискриминация ма е тхуна тӀехь. Кхин цхьа хӀума ала лаьара суна. 23 февраля текущего года вай Гаагский суде делла документаш ду, 200 сов лист документаш. Оцу документаш тӀехь вай билгалъяьхна ю Россино йина преступленеш. Преступленеш хилар вайн массарна а хууш ду, ткъа нагахь санна Гааго цу судо решение принять йина, бехке верш осудить ца бахь, и преступление без наказания юьсуш ю, хӀунда аьлча и Гаагский международный суд — это единственная организация в мире, которая имеет полномочия судить военных преступников и руководство страны. И чудалар первый шаг ю, цул тӀаьхьа бан безаш болх бу. Даже подпись собирать еш, вайнаха яздеш куьйгаш яц, куьйгаш дац, и осудить де преступникаш, мераш принимать е аьлла. Куьг ца яздо цхьаммо, куьйгаш яздеш берш, к моему удивлению, оьрсий бу дукхахберш. Масийтта эзар оьрсичо куьг яздина, цу юкъахь 500 нохчичо бен ца яздина куьг. Оццул терго яр доьху ас шуьга массаьрга а. И сбор подписей, оцу тӀехь шайн куьйгаш язъе, Россино йина йолу преступленеш йиц ма е, таханлерчу дийнахь и чекхдаьлла, и тӀом чекхбаьлла аьлла вайна хетахь, и бакъ дац шуна. Россино нохчийн къомаца хӀоттийна договор дац шуна о мире. Шаьш кхин тӀом бийр бац, шу тхуна къинтӀера довла аьлла, вайга бистхилла бац шуна уьш. Оха байина шаберш террористаш бу боху цара. Кхузахь лаьттачеран йижарий, вежарий, гергара нах, бойуш нах хир бу дӀакхелхина. Массарна а Дала гечдойла царна. Но вай и дицдан ца деза, нохчийн къоман цӀий дита дезаш дац, и преступление йинарш осудить бина, наказание езаш ду царна. Тахана цӀа дахча диц ца деш, юха-юха массара а вовшех дӀасай кхайкха а деш, и преступленина наказание е бохуш, вай требованеш ян езаш ю. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Кхуза мел веанчунна, особенно кхо лаьтта зударшна массарна а Дела реза хуьлда. Аша боьрша нах стимулировать беш ца хилахь, аша цаьрга ойла йойтуш ца хилахь, аша бохуш ца хилахь, дукхахберш тахана паргӀат а бевлла, бийшина Ӏохкуш бу наб кхетта. Шайна динарг, шайн къоманна динарг дицдина бу дукхахберш. Оцу гӀазкхашна тӀаьхьа а хӀиттина, тхо гӀазкхий ду прямо ца алахь, буквально шайн национальность хийца а хийцина лелаш нах бу. Дала лардойла вай шен къам хуьйцург, шен къоманна тӀаьхьа динарг дицдойла, Дала лардойла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, тахана санна, муьлххачу хӀуманна тӀехь вай хьовш а кхеташ, хӀара болх беш ца хилахь, вайна хьалха а ваьлла, цхьаллиг цхьаъ вогӀур вац шуна. Вайн судьба вайх зависит деш ду шуна. Кхечунна тӀе вон деача, Делахь хала ма хийта аьлла, Ӏад ца Ӏаш, шена тӀе и санна дерг догӀур дуйла а хууш, оцу тӀехь болх бан беза шуна вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда массарна а. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. ХӀара вай вӀашагӀкхетар Дала беркате бойла. Оцу мел веначунна, хӀара де оза вара, оза дакъалацара Дала маьле язйойла. Тахана масийтта гӀалара хьадаьхкина ду, Дела реза хуьлда шуна, иштта къоман гӀуллакхана, общий гӀуллакхана, вай массарна балла кхачийча, иштта гӀайгӀа хилла хьадаьхкира шу, Дела реза хуьлда шуна массарна. ТӀаккха хӀара меттиг организовать дечарна, хӀара меттиган разрешение яхкина, хӀара меттиг нийсъечарна Дела реза хуьлда, Дала къобал дойла. ТӀаккха хӀара митинге ши алшо ю вай тахана. Первый алшо хӀара экстремизм баьхьаш долу хӀума, радикализм баьхьаш долу хӀуманна, цуьнан хӀуманна жоп даларе, цуьнан хӀуманна дуьхьало яре. ШолгӀа, вай тӀекхуллуш йолу цӀа, вайнахана тӀекхуллуш йолу цӀа, радикальный беаний, экстремистский беаний, агрессивный беаний, иза дӀадахкара, и шолгӀа алшо ю. Ткъа вай цхьа хӀума хаа деза, АллахӀа йоху Къуръан чохь: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». АллахӀа къаман хьал хуьлуш ма дац, цу къамо шен хьал хуьлуцалц. Ткъа иза мишта хуьлу деза иза? Эггара хьалха оцу Басханас аьллачу берс, вай ваша Басханас аьллачу берс, Ӏилма дан вай Ӏомаде дезаш дан. Ӏилма а Ӏомадеш, вай нийса Ӏакъидат, дагтешам, дин нийса дан деш. ТӀаккха вай массарна дуьне гӀарбол бо Ӏилманах некъан тӀаьхьа а ван, цу некъан тӀаьхьадаза деза вай. ТӀаккха Ӏилма роликаш яц, вырезкаш яц, Ӏилма Ӏамо дезаш ду, кӀоргера Ӏамо дезаш ду. ТӀаккха цундела эггара хьалха и ду, шолгӀа нага вай къаман хьанца эггара хьалха уггар чӀогӀа и дезаш долу хӀума низаме дахар ду, организованность. ТӀаккха вай цхьа некъ ма бац шуна организованность дӀанисъе. Ассоциацеш хьаелар, центраш хьаелар, маьждигаш хьаделар, спортивный клубаш хьаелар, фирмаш хьаелар. Иштта мара вай дӀачӀагӀлур дац шуна. Массо а гӀалашкахь дагӀийте гӀарч аьлла, вай къаман гӀуллакх хьалха а даьхке, гӀайгӀа долуш де, стаг хӀуманна сутара долуш дӀагӀитта деза вай. АллахӀа йоху Къуръан чохь: «وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Дика хӀуманна тӀехь, АллахӀана дукха дезаш долу хӀуманна тӀехь вӀаши гӀо деш хилалаш де. Къахьега а деза, дӀахӀотта а деза, вай, алхьамдулиллахӀ, дика сий долуш къам ду вай. Дуккха ду вай, дуккха бу вайна юкъе дешар болуш, дӀахӀотташ, кегий нах бу хаза шайн гӀуллакх деш, болх беш, къахьегаш бохкуш. ТӀаккха цундела иза хӀума низаме даккха деза, вӀаши тоха деза. ТӀаккха Франци бахаш болу бахархой, французаш, тӀаккха оцу пачхьалкхана вай хӀара митинг еш, цхьа хабар дӀатухуш ду-кх вай хӀинца. Фу хабар ду ас? Тхо уза тӀом де даьхка а дац, я нах бай даьхка а дац. Тхо уза къийдагӀа маьрша лела, нахана ямар ца хуьлуш, тешам бехк ца беш де, хьадаьхкина ду тхо. Дала тӀехь беркате йойла вай, аша пурам делча, ас французский маттахь эр дара, кху дӀадигна. АллахӀ реза хуьлда. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Массо а марша догӀийла. Аша ара мел баьккхина ког мел хьагна Дала меле яздойла. Со Страсбургера вайнехан ассоциаци, Даймехкан кхаьрча цӀе йолу ассоциацин президент ву цигахь, ассоциаци ю вай. ТӀаккха иштта маьждиг а ду цигахь. Вайна ма-хаъара, Парижехь вайнех стаг, нохчичо, цуьнан карахь хилла болу болх а массарна а ца дийча хууш дуй. ТӀаккха и хӀума хезча, ша верг а, суна хаа велларг, сан къамел хилларг а, ша верг а оцу балхах цецваьлла вара, и болх къобалбеш вацара, и болх дӀатоттуш вара. Иштта и болх хиллачул тӀаьхьа Страсбургехь вайнех диаспоран адам вовшах а кхетта, вовшийн дага а довлла, цара шайн цӀарах, шайн ойла а оцу хилла болчу балхаха шайна хетарг а дӀакхайкхаде аьлла, вай векал динера. Иштта и церан ойла а, цигара диаспоран ойла а вай дӀа а йовзуьйтур ю. Вай зулам, и хьакъ а динехь а, и миччанхьа делахь а зулам къобалдеш дац вай. Вайн дино зулам дита боху Дала, ша зулам шена хьарам дина ша, шуна а дихкина ша, хьарам дина ша, вовшийн зулам ма делаш боху вайга. ТӀаккха зулам бусалба дино къобалдеш дац, бусалба дин адаман паргӀато, адаман маршо яхьаш деана ду бусалба дин даима а. Делахь а цхьаболу кегий нах, цаьргара иштта хӀума дузуш хуьлу, вай ма-хаъара. ХӀора къоман юкъахь а хуьлуш ду иштта хьал. Иштта вай къомах цхьана стагера вон болх баьлча, и вай новкъа а ду. Зулам, вон болх вай цхьана а агӀо къобалбеш бац. Цу балхах вай цӀена хилар, вай и хӀума къобалдеш ца хилар, и хьакъ а динехь а, и миччанхьа делахь а, иза дӀа а довзуьйтур ду вай. Иштта французский маттахь вай цӀарах заявлени кхуьнга дӀадешийта луур ду суна. Дала ша реза воцчух лардойла вай. Дала бусалбанех барт цхьаъ бойла. Дала бакъонна тӀехь нисдойла вай, ша реза воцчух лардойла вай. Иштта кегийчу нахе, тӀекхуьуш болчаьрга дехар ду вай, кхайкхам бу вай. Баккхийчаьрга ладугӀуш хила, Ӏелам нахе ладугӀуш хила, цара цкъа а вониг хьоьхур дац шуна. Шуна ца гинарг дуккха а ган а гина, хало а, бохам, тӀом, шадерг ган а гина, Ӏовша а Ӏовшина, дерригех чекхбевлла бу и баккхийнарш. Цара шуна вон болх хьоьхур бац, цара шуна диканиг бен, пайдехь дерг бен хьоьхур дац, баккхийчаьрга ладогӀа. ТӀаккха Лукъманул Хьаким Къуръан чохь хьахийна ву, цхьа хьекъал долуш, кхетам болуш стаг хилла цо, аьлла боху: баккхийчаьрга ладугӀуш хилалаш, цара хало а, бала а Ӏовша, цара зийна долу хӀума цхьа а хало ца Ӏовша, хало ца гуш, цаьргара пайда оьцур бу ахьа. Иштта баккхийчаьрга ладогӀар, Ӏелам нахе ладогӀар, цара бохург дар, и кхайкхам бу-кх вай тӀекхуьуш долчаьрга. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала вайн тӀекхуллуш йолу, харцонца вайн тӀекхуллуш йолу цӀераш и дӀаяха а, цунах маьрша хила а вай аьтто бойла. Дела реза хуьлда массарна. Бусалба нах, хӀинца укхуза по главной теме яц хӀара. По главной теме яц хӀара, хӀинца ешиг йолуш текст. Амма Монако дӀалаьцна вац вайца бусалба ваша. ТӀаккха цунна хӀусамнанас иштта дехар дира. Тхуна укхуза яра шегара и текст хьаешийта. Французский маттахь ду шуна. Массарна Дела реза хуьлда ладогӀа. Делан салам-маршалла хуьлда, бусалба вежарий, йижарий. Тахана вайна юха и зулам тӀекхолла гӀерташ бу уьш. Это для чеченского общества вызов, который хотят представить нас как некими проводниками, как угрозу для французского общества и в дальнейшем отрезание от этого общества и сделать нас опять изгоями уже в новом веке, в новой стране. Но эти усилия будут тщетны, потому что мы готовы отвечать на вызовы, и это не та страна, в которой нет закона и нет свободного общества, где есть свобода общества. И просто Дела слушали. Шу хӀун деш ду? Дика хуьлда шу массеран, марша догӀийла шу. Шу массарна Дела реза хуьлда, шу карладахкарна. Иштта вай дӀахоуьйтур ду кечу гуламах болу нахана вай террористаш дуьйций. Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хуьлда хӀокху йоӀана. ХӀинца хӀокхунна иштта ала хууш хилча, вай чуьра хӀора беранна иштта ала Ӏамадайша вай бераш. Иштта хаза хӀуманна, дика хӀуманна, аьттонан хӀуманна Ӏамадан деза вай кхуза хьадаьхкина. ХӀара йоккхуш йолу хан а вай эрна ма хилийтийша, веза воккхун Дела. Дешийта деза, хаза хӀума, дика хӀума дӀагайта деза, вай чуьра арадолуш ду мел долу хӀума. ХӀара хӀинца французский маттахь ала йолуш ю, шуна Дела реза хуьлда, веза воккхун Дела. Аша куьг мел тухучу хӀуманах ийман беркат хуьлуш, ког мел баьккхинчохь Дала аьтто бойла шу, веза воккхун Дела. Жири, Дала дукха даха дойла шу. Дала ма эшадойла вай, иштта вовшах кхета, вовшах дагадовла, вовшах хеташ дерг ала, иштта оццахь Дала вайна ийман, ислам, доьналла а лойла вайн массарна. ТӀаккха со Буа гӀалара веана ву, соьца накъостий бу кхузахь шорта. ТӀаккха вай тахана вовшахкхетар бахьана, вайн тӀаьхьа догӀна массо а заманахь кхуллуш йолу хӀума, террористаш буй, экстремисташ буй, нохчо догӀна, кийрахь волуш дуьйна террорист ву бохуш долу хӀума ду вайн цӀахь догӀна, вайн тӀехь кхуллуш дерг. ХӀинца изза гӀуллакх кху догӀна Франци дажо гӀерташ, Францехь долу Ӏедал догӀна оццу товжо гӀерташ, беш догӀна боккха болх бу. ТӀаккха и болх догӀна и ца байта, и болх догӀна вайна ловш доцу ца хаийта. ТӀаккха оцунна догӀна вовшахкхеттара вай таханлерчу дийнахь. ХӀунда аьлча вай ваьш догӀна вай дола ца дахь, вай ваьш догӀна вай догӀна тушар ца дахь, кхин стаг вогӀур вац вайна иза. ТӀаккха Россин Ӏедалша, церан догӀна къайлаха йолу органаш дика догӀна болх беш ю массо а пачхьалкх чохь. Цара догӀна хӀинца и 16 маехь догӀна хилла долуш долу сингаттам, и сингаттам бахьанехь догӀана, хӀара Францин Ӏедал догӀана, шаьш бохучу низаме далийна, вай нохчашна догӀана дуьхьал даккха гӀерташ ду. ТӀаккха догӀана тахана вай Францин Ӏедалга, иштта кхидолчу Ӏедалшка дӀахаам бан беза, хаам бо-кх вай, тхо догӀана террорист дац, террорист цхьа а тхо хилла дац, тхо террорист догӀана деш ду. ТӀаккха российский спецслужба, иштта кхийолу царна тӀетийсалла спецслужба деш ду тхо террорист. Тхо тахана кху Франце оцу террористашна хьалхара девдда, царна догӀана кӀелхьардовла схьадаьхкина ду. ТӀаккха Дела реза хила Францин Ӏедална, тхо хӀара тӀе а лаьцна, тхоьга догӀана ла а догӀуш, чохь а, кхин а меттиг а елла лелаш ду. ТӀаккха иштта тхо хилча догӀана тхан цхьа а тайпа догӀана хьал яц Францин Ӏедалца. Тхо догӀана оцу Ӏедалх тешаш ду, тхо Ӏедал догӀана низаме баьхка гӀерташ ду. Тхан чохь болу доьзал кхин берш догӀана, хаза догӀана французский Ӏедал низаме а кхиош. Вайн нохчийн ислам дин цаьрга а леладеш. Иштта догӀана хӀокху Ӏедал законаш схьадаьхка гӀерташ, схьадогӀуш ду вай Дала мукъ лахь. Кхин дӀа а догӀур ду вай. ТӀаккха сан догӀана шуьга цхьаъ дехар дара. Вай иштта мероприятие, иштта догӀана цхьаьнакхетарш хилча, вай цхьацца догӀана дӀатетташ хуьлу, иза вай хӀокху дацара бохуш берш хуьлу, цунна шайн догӀана долахой бара, царна хьалха долу нах бара бохуш берш хуьлу. ТӀаккха догӀана и аша ма дахьара, хӀунда аьлча вайн догӀана нохчий, вай къам, и дара вай коьртаниг, цунна догӀана вай арадовла дезаш дара. ТӀаккха и арадевлча, вай догӀана цӀе яккхар дара хир яра. Ас хӀинца догӀана шуьга хьалха заман вай цӀера вай ду. Вай цӀера ду хӀинца хенахь шен аьлла. Цигахь болу, бухахь болу киргизой, оьрсий, курдой, цхьа барт хилла догӀана, нохчий лата арадолу уьш. Город Сулуктах бохучу киргизский село. ТӀаккха догӀана Дача боху цхьа молла вара, цаьрца дуьхьал ваьлла догӀана цо охьатуьйхира. Вай, нохчий, варийлаш, ледар ма хилла шуна. Аша тахана яккхийтина цӀе вай тӀехь йизарий шуна. Цунна а дайна, сан шуьга дехар ду, ледар ма хилла, вай тахана яккхийтина цӀе вай тӀехь йизарий шуна. Нахацара вай и цӀе вай тӀе латой, и цӀе хьан вай тӀехь йизарий шуна. Цундела вайна хаа деза, вай тӀехь и цӀе ца вита, цунна дуьхьал долуш долу хӀума да, и вай хууш хила дезаш ду вай. ТӀаккха шуна массарна а Дела реза хуьлда. Дала дукха даха дойла шу. Дала шун доьзалехь иман, ислам хуьлийла. Дала аса бохург бархӀанца шу къобалдойла. Ассаламу Ӏалайкум ва баракатуху. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ТӀе вистхуьлуш саг а воцу дела, кхин а цхьа жима тӀетоьхна ду хьуна, олуш долу хӀуманна. ХӀо метте вай хӀара тахана чекхдолуш дац аьлла лаара суна. ХӀара вай айбина болу некъ, вай тӀе хьуна иштта ара а довлуш, кхузий хьалгулдалар а, сразу ша ду хӀума Ӏемина а ца долу, вай цхьа къехка а къехкаш, вай чохь ахьа, хӀокхунах цхьа а гӀуллакх хир долуш дац. ХӀокху Шамилс хьаха ма-дарра оцу аятехьа: «لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Дала цхьана къомаца, цхьана тобаца долу хьал хуьйцур дац, цара шаьш шайн хьал хийццалц. Тахана догӀана хӀетте-ветте а хӀара хӀума вай цхьа чохь Ӏаш, вай цхьа пассивный вай хилахьа, вай меттана догӀана кхиберш ара а буьйлуш, ала а олуш шайн луург, вайн цӀе хӀуъу цӀе а туьллуш. ТӀаккха вайн дайшкахь дуьйна дӀа ца туьллуш цӀе йитина а яц вайн. Вай маршо езар доцург, оцу маршонгахьа вайна ма-луъу вай дина а лелош, вай махкахь Ӏа лаар доцург кхин цхьа а бехк болуш дац вай. Оцу бехкенна арадовла лелаш, арадаьхна лелаш ду вай. Вайна абулгаш олуш цӀе туьллуш хилла. Вай предатели народа олуш хилла вайх. Вай дуьйхьуна сепаратисташ олуш хилла, террористаш олуш хилла. Тахана и цӀе дуьйхьуна ара а яьккхина, кхузе вайн тӀаьхьакхачо гӀерташ къахьоьгуш бу. Амма вай доций дуьйхьуна, вай дайшкахь дуьйна дӀа, вай дайша лелийна хаза гӀиллакхашца, доьзалшца, майралшца а дуьйхьуна хьагайтина ду, вай тешнабехке ца хилла, вай тешаме хилла. ТӀаккха тахана дуй хьуна кху аренца цӀена вай дисчи, цхьацца дуй хьуна дин ца дойша, кхин ца дойша кегий наха, жима Ӏеха а вай, и шабо керста нах цхьаъ бу моьттуш, цхьа жима тешам байна вайх. Иза вай вешан бехк а бац и бекъ, вайнехан бехк а боцуш, дин бусалба нехан бехк боцуш хӀума ду и. Делахь и бусалба нахана и тӀе цӀа яханера аьлла вай ара а дойла, вай леларца а, вай дин лелорца а, и вай тешаме нах хилар, вай безопасный нах хилар дӀагайта дезаш ду вай. И цара вай тӀетухкуш йолу цӀе оцу гӀазкхаша, именно расист, церан агӀо хьайогӀуш и ша йолу цӀе. ХӀокхарна вай цхьа зе а, зулам а, вай ша болу тӀом а даима маршонна дуьхьа хилла буй массарна а хууш ду. ТӀаккха и ша йолу цӀе и вайна тӀетилла гӀерташ хилча, вай цхьа жима хӀума дича, царна гӀо дечарех хуьлу, я вайна юккъе хуьлу, цундела, хӀинца вайна ма хаьара, хьо цхьана машен эца ваьлча, ахьа дӀа телефон тоьхна, и телефон хьаэцнарг бусалба саг хилча, делахь и машен дуй хьуна юха хьовзийна хир ю-кх, делахь и машен дуй хьуна цхьа хӀума дина хир ю-кх. И цхьана французигара елира-кх и машен. Иштта эцар тешаме хетарца оцу тӀе даьлла вай хьал. Бусалбанийн хьал ду и иштта. И хьенан бехке ду? И керста наха, вайн керста наха цхьанне, тем более гӀазкхашна вайн ца деза, вай хууш ду. И вайн дийца оьшуш доцуш. Делахь и хаа а хууш, вай цунна дуьхьал цхьа беш болх ца хилча, вай вешан гӀиллакхаца, вай динаца вай тешаме хилар, вай дайшкахь дуьйна дӀа, вай тешам до того чӀогӀа хилар массара а дуьйцучу иллешкахь, поэзишкахь дан ма ду. Керстанех, оцу гӀазкхийн поэташца цхьаьна дуьйцуш дан ма ду вай. Букъ тӀехьашха герз ца тухура бохуш нохчичо, вайнех саго. Шен дин вон ца дитара, чӀир ца йитара цо дукха хан яларх. Цкъа а ямарт хилла вацара иза. И ямарт бохуш йолу цӀе дайшкахь дуьйна дӀа цхьаьна еачи, дин тӀаьхьенашна эхь хеташ вай хиллий, вай дайша дуьйна дӀа вай хьагайтина ду вай леларца. Вай тахана хьалабойла болу паччахьаш, вай къоман санна дуй хьуна, маршо байракх айбича и йоша ца еш, шайн синош дӀаделла паччахьий дукха къаьмнаш бац шуна, вежарий. Тахана дуй хьуна, шен къомах дош аьлла ша верг ца хилча, ша цхьаъ байна вацахь ара а волуш, ша цунах са дӀалур делахь, тахана вай асхьабийн масалш дийца даккхий масалш ду вайна цхьа шеко йоцуш. Делахь вай къоман юккъера бусулба а болуш, къонахий а болуш, вежарий, йижарий, цара хьагайтина дукха масалш ма ду вайна. Тахана и вайга дицдайта гӀерташ бу, вай кхузахь эдайта гӀерташ бу, вай мичара хьадойла, вай хӀун цель ю, вай хӀун деш ду, и дицдайта гӀерташ бу вайга. Цундела, вежарий, хӀара дуй хьуна хӀума мала ца долуш тахана вай хаьа суна, вай керахь дисина даккхий хӀумаш дац, вай тахана политика агӀор, информационный агӀор, научный агӀор дешарца, тӀаккха бусулба дешарца, муьлха дешарца, тахана вай юханехьа барт хила вовше, и вовше барт эгӀарш, и хьагӀнаш, и ца дашарш, ша-ша цхьа чӀогӀа хила гӀерташ. ТӀаккха и чӀогӀа хила гӀерташ, вай цунах ца веш, и хӀумаш вай дӀа а дехьа, вовше къинтӀера а дойла, вовше бусулба а хила. «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Дала тӀедиллина ма ду вайна, шу вовше барт хилий, шу Делан динах тасаллой декъа ма лолаш аьлла. Цхьана хенахь яра керста нах, хӀокху Францин паччахьашца цхьаьна тӀехьа, бусулба нахе гӀо а доьхуш, бусулба нахе тешам боцуш, иштта хилла нах ду вай. И вайна гайтина долу масалш оцу вай дин дайшкара дуьйна дӀа, асхьабашкара дуьйна дӀа, вай къоман дайша хьа а дохьуш хилла лаьттина дора. Тахана цхьацца бахьанаш цӀений вайна хьан тӀекхаьчча хӀара агӀо. Тахана вайна цӀе тохуш, и вай бехдан гӀерташ хӀума хилча, вай ца гӀиттина хӀокху къоманна а, хӀокху динан кхин вац шуна. Валлахи, ва ма вац. Тахана цӀера хьал вайна гуш ду. Тахана цӀахь дуй хьуна цхьа жимма бакъдерг олуш волу саг а, я хьераваьлла хуьлуш ву иза, я дуй хьуна цхьа а цӀий доцуш, я сий доцуш, я нохчий воцуш, я бух боцуш хуьлуш ву иза. Тахана и шаьш бух боцуш, шаьш нохчий боцуш, шаьш сий доцуш болу нах боху иза вайн тахана. Оццул харцо тӀе а яьлла, бакъо охьатаьӀина зама ю хӀара. Ткъа хӀокху заман чохь бусулба динах, бусулба нахах дог луш, Дела хьахийча дог кӀадлуш, бӀаьргах хи долуш волу саг шен чу а хиъна муха Ӏийр ву цхьа бахьана ца деш? ХӀокху динах, хӀокху динехь Дала даим латтийна шуна, валлахи, АллахӀ Дала хӀокху умматан къаьмнашна цхьа нах латтийна шуна. И хӀинца а латтор бу аьлла вай дог теш ду, уьш самабахар ду вайн. Уьш самабех, хӀокху дин дуьненна а, бусалба а, нохчийн бахьана масал дӀагайтар ду вайн тӀехь дерг. Ас Ӏелам наха даим олуш ду, тхох динан Дала Авсий Хазрадж ши тайпа даим латтор ду, хӀунда аьлча пайхамаран уггар бохам тӀебеанчу хенахь, уггар и бехвинчу хенахь, уггар цунна хьо хьераваьлла саг ву. Хьо сан къомах а вац, шен ден вежарш дӀа а тесина, хӀара саг вийначунна тхоьгара чӀир яц шуна бохучу заман чохь, шена тӀехӀиттина болу ша ларвеш хилла болу шен ден ваша дӀаваьллачу хенахь, шена юххе накъостий ларбархьама, дӀо Эфиопе, кадаьллачуьнга дӀасахьежийначу хенахь, ша висинчу хенахь, АллахӀигара доцург оаз доцуш висинчу хенахь тӀедеана и ши тайпа, Авсий, Хазраджий. Я РасулаллахӀ, оха тӀелоцур ву хьо, валлахӀи, тхан цӀий хьан цӀий ма ду, оха тхайн доьзалш санна ларвийр ма ву хьо аьлла, оцу шина тайпано тӀе а лаьцна, дӀавигина иза. Ӏелам наха олу, Авсий, Хазрадж Дала умматан даим латтор ду. Вай хилахь ца хилахь, يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. Ай, иман диллина нах, шу шайн динах юхадовлахь, АллахӀ Дала шу метта къинаш балор бу шуна. АллахӀана дукха а безаш, царна АллахӀ дукха а везаш. أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. Муъмин нахаца кӀеда а болуш, шайн мостагӀчуьнца дера а болуш. Тахана ду хьуна, вай хили царех? Вай хӀунда ца хуьлуш ду? ДӀо цхьана хенахь монгол-татар тӀелетташ, цара и цӀиш Ӏенош, цара бусалба нах кхерийначу заман чохь, хӀокхехь собар делаш, со сайн шалта а еш, хьан воху шуна аьлча, бусалба нах дӀа а хӀуьттий, хӀара Делан кхел ю-кх вайна тӀееанарг бохуш, лаьттачу заман чохь, и дӀо Египтехь хилла волу ду хьуна паччахь, Къудус бохуш волу, цунна письмо даийтича оцу монголаша сийсаз беш бусалба нах. Шу сийсаз ду тхуна хьалха, тхо ду къонахий, тхо ду дин дай бохучу хенахь, и нах боьхчу заман чохь, цу Къудусо аьлла: «ХӀай нах, тахана вай дӀа ца хӀиттахь, мила хир ву оха динан?» ТӀаккха оцу шеца араволуш волу саг хьа а эцна ара а ваьлла, оцу зуламан, оцу харцонан и дуьхьал ваьлча, и шен болу кӀезиг ницкъан цӀений, шен эскар эша доладелча, цо ара а ваьлла, аьлла ду хьуна, шен коьртера шлем охьа а кхоьссина, ша вол кечвелла ву и оцу умматан дуьхьа, оцу гӀийла мискан дуьхьа, оцу Ӏенийна долу цӀийн дуьхьа, оцу байина болу цхьа а бехк боцучу зударийн, берийн дуьхьа. Ша аравалар дага а деана, оцу нахана хьалха вола а велла, шен шел дӀала а айбина, шен мел болу ницкъ хьал чу а гулбина, шен тохалуш болу мохь тоьхна: «Ва ислама!» – аьлла, мохь тоьхна араваьлла иза. «Ва ислама!» – аьлла. Тахана иштта: «Ва Нохчийчоь!» – аьлла, мохь тоха арабовла къонахий оьшуш хьалдеана хӀара. Тахана вай ца хилла мила хир ву? ДӀакхелхина дӀабойла вай, уггар тоьлларш, паччахьаш тӀера дуьйна дӀа, тӀаьхьа дӀакхаччалц, зударий, бераш, тахана а бу, сийсаз беш бу. Ткъа вай мел, муха Ӏийр ду вай? Тахана хьайгахь дерг муха дийр дац ахь? Хьо ара а ваьлла, ала дош хилча, дош муха эр дац ахь? Тахана хьайн вешин тӀе хӀотта доста ара а ваьлла, тобанна юккъе, хьайн юьхь ца гайтахь, хьо мила ву ца хаийтахь, для количества дӀа муха хӀуттур вац хьо? ХӀун ду оцу дахарах? ХӀун ду оцу дегӀах? Оццул дахийна, къена Ӏуьйранна АллахӀана дуьхьал хӀоьттина: «Я АллахӀ, орцах доьхучу хенахь, гӀийланаш, миснаш кхойкхучу хенахь, وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا», – боху. Дала баьккхина бехк бусалба нахе. Шу хӀунда ца довлу ара? ГӀийла болу боьрша нах, зударий, бераш кхойкхуш доьхучу хенахь, везан Дела, орцах даийтахьа тхуна хьайн терара. Зуламе бу хӀокху тхан махкахь болу нах бохучу хенахь, шу меттах хӀунда ца довлура аьлча, цига дӀаала, хьайн дегӀ дӀахӀотто хьо муха хир вац? Нохчо бусалба а волуш волу саг. Иштта кхайкхам бу вайга, вежарий. Тахана иштта дуьйцу вай хӀара, тахана вай хьал чолхе долу дела. Кхайкхам бу хӀара вайга. Орцах довлийтийша вай, цхьа жиммал далуш дерг дайтийша вайга. ДӀаалийша шайна юххехь болу вежаршка, йижаршка, цхьа жиммал къахьега аьтто болуш волу саге. Къахьегийтийша вай. Тахана ша верг нийса хир вац, цхьанне ца хаьа. галла а волуш, гӀалат волуш, элп воцург милла а галла воцуш хилла, цхьа а маъсум вац. Амма Дала аятехь ма боху: «وكان أمرهم بينهم شورى», шайна юккъера хӀума вовшех дагабовлуш бара уьш. Вай дага а довлуш, вай цхьана бертахь, вайна хала делахь, бусалба нах цхьа вежарий бу, царех гӀийла белахь, чӀогӀа белахь, и къегӀа волуш велахь, хьан ваша ву и, и бусалба бел ву. Цо ла илаха иллаллахӀ мел олу, и динера араваьлла мел вац. И сигарка уьйш велахь, и хӀуъа деш велахь, хьан бусалба ваша ву иза. Тахана ду хьуна, цуьнгара цхьа гӀалат даьллера аьлла, и нисвар, цунна геч а дина, и дегнаш вовшийн хьаделлийта боху вай. ТӀаккха хӀара цӀераш, валлахӀи, юшур ма ю вайна тӀера. АллахӀа хьо дийр ма ду вайна цхьа а шеко йоцуш. АллахӀе вайн доккха бахьана ца оьшу шуна, валлахӀи. Асхьабаш, когаш Ӏуьйра а болуш, когаш Ӏуьйра, ара а бой, уггар йоккха шина импери дуьхьал, шина харцонна дуьхьал, оцу шина боданна дуьхьал, серло араяьккхина шуна, дин дуьне мел ду, и серло яржийна шуна, пайхамар, цуьнан асхьабаш. Тахана вай иштта а дац шуна. Вай тахана цхьа жима къахьегчахь, АллахӀ тийша ву шуна вайна хьадала. АллахӀ вац шуна ду хьуна: «إن الله لا يفلح الظالمين». Зуламе нах декъал беш, я церан ког хӀоттош вац шуна АллахӀ. Вай гӀийла хилар байна. Вай ца хилар ду шуна тахана зуламе нехан кортош айбалар. Цундела: «جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا», аьлла. Нийсо хьаеана, харцо юьйжира, харцо южур йолуш ма ю аьлла Дала. И харцо йожийта боху вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дала шен дуьхьа дойла аша массарна лелош дерг. Дала цхьаъ дойла вайх. Дала толам лойла вайна, зуламе мел волу сагана тӀехь. Аса бусалба шер йист ца хууш, дош ло вай аса. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Де дика дойла шу массеран. Вай нохчий террористаш ца хилар цхьа масал дала лаьара суна. Пирсан Бамо олучу меттехь Ӏаш ю со. Цхьана дийнахь, цхьана дийнахь гул а делла, шашлык хи йисте догӀунера тхо. Цхьана дийнахь хи йисте шашлык яа догӀучу хенахь, хӀокху сехьа гулделла Ӏаш тхо а дара, дехьа хи йистехь цхьа француз вара хи йистехь. Галваьлла хи чу вуьйжира и саг. Мича? Галваьлла хи чу вуьйжира керст. ХӀокху сехьа Ӏаш дара тхо, тхоьца цхьа бусалба йиша, ваша а дара, дӀакъовлабелла, радикальный исламисташ олу акхар царех. И хи чу вуьйжучу хенахь, маьхьарий хьийкхира, хи саг хи чу вуьйжуш ву бохуш. Дехьа Ӏаш болу французаш корабль тӀе а хойшина, и мел ву бохуш, Ӏачу къар Адам бохуш ву и цхьа чӀогӀа инзаре, Раяне Адаме бохуш. Кхин хила йиш йоцуш, бусалба дин лелош цхьа семья йойсу суна. И Адам уьдуш оцу тӀе тӀовгӀаваьлла, и саг спасать ван ведда дӀа тӀевогӀура. Оцу чу гӀаш хьийкхира цо, и хьалаккха гӀиртара и, зудчо мохь хьоькхура, Адам ма вахийталахь и цу хи чу бохуш. Юххера корабль юкъахь берш, бела боьлуш Ӏаш бара и керст, валахь вайнаш бохура и спасать дан. И мел ву бохуш, бела боьлуш Ӏаш бара уьш. И шен майра оцу хи чу вахийтина, и керст хьалаваккхийта лууш яра и зуда. Со иштта маьхьарий хьоькхуш дара тхо, тӀаккха вай бусалба далахь, вай керстачаьрца гӀуллакх а лелош, дуккха бу вайна юкъахь ала гӀерта со. ХӀокхара вайна и цӀе кхоллар, хӀокхарна хиъча вай чӀогӀа накъостий дара хӀокхара. Кхуза хьаеанчул тӀаьхьа хиира суна нохчийн къам чӀогӀа хилий, ас масийттаза олура иза. Вай хилла, хилла чӀогӀа, вай гӀиллакхаш, гӀуллакхаш чӀогӀа хаза хилла. Кхуза хьадаьхкина лелаш долу къаьмнашка хьаьжча, я некъ битар, я цхьа а хӀума дац кхин, вистхилар цхьа а хӀума дац. Цхьана дийнахь со хьайогӀуш цхьа йоккха стаг яра, францужиг дехьа йолуш, со некъ битина сецча, саца а сецна, дуккха суна тӀаьхьа литтара иза. Вай гӀиллакхаш дӀадовзийта деза вай хӀокху меттехь. Вай хьадаьхкина меттиг ларъян еза вай, Европера иза-м нохчий цӀахь хир ду вай ца бохуш. Хьо нохчи вуй хууш, и нохчи хила доьналла долуш, ийман долуш дӀа чекхвала веза. Сан кӀант ву, 13 шо кхаьчна, кхуза лаьтташ ву. Колледже Ӏуьйранна дӀавоьдуш ас олу цуьнга: «Хьамзат, хьо нохчи ву хьуна, диц ма делахь», олий, хьийгӀар дой, араваккха ас иза. И кӀант оцу дийнахь, дӀакхелхинчу дийнахь, чӀогӀа дагах кхийтара, са а луьйчу хала метте ара со. Суна ца хаьара и хӀун бахьанца дӀакхелхина, ну, суна цхьа харцо юьйцуш санна хийтара суна. Сайн кӀант цу дийнахь велча санна хала хийтара суна. Тахана вай вай иштта дӀагӀиттина, вай цхьаьна ца хилча, кхана оцу сан кӀантана хир ду иза. Кхана кхечунна хир ду, вайна чу ца деана и бохуш, иштта Ӏа вай. Иштта Дала нохчий хила доьналла, ийман лойла вайна. Дала аьтто бойла вай бусалба динехь чекхдовла, Дела реза хуьлда ладогӀарна. Дела шийла хьо дала, ткъа цхьа бусалба вежарий йистхила лууш, дош дӀало. Диди дохуш, шу марша догӀу. Аш бехк ца билла, я скажу на русском несколько слов. Причина нашего собрания сегодня здесь — это трагические события, которые имели место быть в Париже несколько дней назад. Испокон веков я считаю, что мы не должны извиняться за то, что произошло. Потому что испокон веков чеченцы отличались горячей головой и чистым сердцем. И вина этого мальчика в том, что он был слишком чист для того, что... И поэтому им воспользовались враги нашей религии, враги нашей нации. Весь мир нас считает террористами. Но если посмотреть вокруг на наших детей, мы все увидим, мы все такие же, как и остальные все вокруг. Мы ничем не хуже, у нас нет трёх ног, у нас нет двух голов. Просто мы чище. И каждый из нас, если проведёт политику в своей семье, каждый из нас, если скажет своим детям что-то чистое, что-то лучшее, не ругать, как мы обычно привыкли наказывать своих детей, а именно объяснить и сказать несколько чистых слов, каждый для своего ребёнка, я думаю, такое в дальнейшем просто не повторится. Шун Дела реза хуьлда ладогӀарна. Цхьа вуй. Бусалба нах яра, вай цхьа бусалба вежарий яра, шен вешица даийтина кехат, хьадешийта аьлла яра суна. ТӀаккха хӀара кехат деша ду-кх вай хӀинца. Яра вай бусалба йишо иштта хьакхойкхина кехат ду, цунна вешица иштта даийтина кехат ду иза. ТӀаккха хӀара кехат хьадеша ду вай. Цу дехар дина иштта хьадеша ду вай. Эрсий маттахь яздина ду хӀара кехат, иншаллах. Уважайте обычаи и традиции этого народа. Изучайте историю, культуру. Только тогда вы можете стать частью этого народа. Сделайте всё, чтобы процветала эта страна. Только тогда и только тогда вы будете процветать. Будьте великодушны и честны до конца. Потеряв доверие, человек теряет всё. Сейте добро. Любой человек или государство, которое не будет делать этого, обречено. Любая другая дорога — дорога в никуда. Будьте достойны этого народа и не забывайте, кто и откуда вы. С пожеланиями здоровья. Саид. Здравствуйте. Я хотел просто, я на русском не очень хорошо умею говорить, но я достаточно долго работал с чеченцами. Я очень много из вас, ну, много из вас знаю и всегда постарался помочь вам как можно. Но я хотел сказать, что во Франции на самом деле не так легко помогать беженцам, и тоже нелегко именно помогать чеченцам, потому что исламофобия во Франции очень сильна. Государство очень сильно настроено против беженцев. Это дело не очень просто. Это тоже, надо сказать правду, это не только зависит от вас, потому что я достаточно долго вас знаю, я достаточно долго знаю, что вы не террористы, я достаточно долго знаю, что один народ не может быть террористический, если можно так сказать. Террористов есть у всех, есть у французов. И большинство это теракты, которые совершились во Франции, были совершены людей, которые родились во Франции. Не надо никогда это забыть. Это очень важно знать, что политика Франции в стороны против беженцев, она виноват. Она виноват за то, что произойдет в этой стране, что теракты совершаются именно здесь, во Франции, это не случайно. Просто я хочу это сказать не то, что я думаю, что надо быть настроенным против французского государства, даже если я думаю, что это очень важно тоже. Просто я хотел вам сказать, что это не ваша вина, это не вина, вам не обязательно оправдываться и сказать, что это не мы, это не мы, это не мы. Французы должны понять, они должны открыть их сердце и просто воспринимать, как вы есть. Это самое главное. Я старался это всегда делать. И все знают, что это не всегда легко с вами работать, я вам скажу честно. Потому что у вас есть очень много проблем, которые не только в Чечне, не только в России, но тоже и в Польше, и во Франции, и везде, где вы бываете. Ваша жизнь трудная, но вы сильный народ, и вам надо продолжать показать, что вы очень хороший народ, который я очень сильно уважаю. Большое спасибо, Седрик Варей. Вы прекрасно говорите по-русски. Большое спасибо за все оказанные услуги, за помощь, которую вы оказываете чеченским беженцам. ТӀаккха хӀара цхьа брат, цхьа бусалба вашас дехар дина, хӀара хьадешар ду вай хӀинца. Французский маттара ю шуна хӀара. ТӀаккха Кхин цхьа пхи минота лаьцна ву, да, журналисташца къамел деш. ТӀаккха нагахь санна вайна юкъе кхин цхьаъ вале, дош хьаэца вистхила, вай микрофон дӀалур ю. Вай кхоъ даллалц хан ю вай, тӀаккха вистхила, хӀума ала мукъ ду-кх вай. Акт чуьра тӀаккха. ХӀара санна йолу акт кхин ца хилийта, вай кегий кхочу тӀехь болх безар, вай къоман само еш гулдан ду вай кхуза. Иза хьалхарниг ду, шолгӀаниг ду вай ала, и хилларг хилла даьлла, делахь оцу хиллачу жима хӀумане хьаьжча, несоразмерно ду вай гӀазкхийн маттахь, вайна йоккха яьккхина цӀе, цо жима сингаттам бина аренца Европехь бехаш болу нохчашна. ХӀокхул хьалха Францехь а масийтта шо ду антитеррористический режимехь ехаш йолу. Кхузахь кхин дуккха яккхий акцеш хилла террористический. Делахь цкъа а вайна хезна дац цхьа къам билгалдоккхуш, и тайпа хӀума дуьйцуш ду, хилларг дуьйцуш. Къаьстина нохчийн къам догӀуна цӀераш юьйхуш, вай ченал хьаьрчора дукха йоккха цӀе йоккхуш, 20 сов кхераме ду бохуш, иза новкъа а деана вай нахана. Иза шолгӀа бахьана ду кхуза нах гулбалар тахана вай. Иштта дац хаийта, иза цхьа шеко йоцуш, Европера къаьмнашна, французашна вай нохчаш йовзийтан цӀе яц иза, иштта вай яккхийтан цӀе яц иза, вайгара и тайпа цӀе яккха дийлина хӀумаш дац нохчашкара. Я царна вайгара гина хӀума дац иза, цхьа шеко йоцуш и хилча, и нохчий муьлш бу аьлла, вай жима къам ду дуьнен чохь дика девзаш доцуш, кийча хьаэца российский хӀинцалц вайн кхоьллина йолу туьше, хӀокху шолгӀа тӀам тӀехь, и хьаэца журналисташна сенсаци еш болу яржо атта хаьтта. Иштта нисделла хӀума ду аьлла хета вайна хӀинца. И хӀума юхаш хӀума ца хилийта, тахана кхуза шорта яьккхина французский изданеш ю. Вайн царна дукха интервьюш елла, юнех контакташ наладить йина, юхаш хӀума хилахь а, вайга хаьттина дагадевлла хир долуш. ХӀара тайпа муха ца нисдалийта, иштта ниет дара вай, иза кхочуш а хилла-кх вай тахана, Дала мукъ лахь. Амин, Дела реза хуьлда. Амин, Дела реза хуьлда. Кхин цкъа салам-маршалла ду массаьрга. Со вист хила-м хиллера, вай дӀадоьллучу делахь кхин цкъа хӀокхара хӀара митинг гулйина йолу барт-маршо куьйгалхо ву со, кхин цкъа вист хилахьара аьлла, накъосташна дехар дина. Шуьга кхин цкъа вист хуьлу со. Вай тахана гулделларг вай массарна хууш ду, суна цкъа само елара, вай тахана кхуза хьадаьхкина, хабарш дийцина дӀасадахарх ца долу, и вай кегийрхой уггар боккха сингаттам бу вай. Вай кхуза дӀасадаханчул тӀаьхьа массара шен-шен гӀаланашкахь дехар дара сан, хьаелла хала дац шун ассоциацеш хьаеллий, помещение яккхий, вай гӀаланашкахь даьржина ду кхуза Франци. ТӀаккха массо а нохчийн семья лулахь семья йолуш ца хуьлу. Вай цхьа чоьнаш йина хилча, цига мотт Ӏамо, кхидолу хӀума Ӏамо, кегийрхой тӀебогӀур бара, баккхийнарш тӀебогӀур бара. Вай баккхийчарна-м вай къоман бала хӀун бу хаьа вайна, вай мостагӀа мила ву хаьа вайна, вайгара хӀинца хӀара хилларг санна хӀума дер дац баккхийчаьргара. Кегийрхой леба хала дац тахана, интернет чӀогӀа массарна доступный гӀерташ бу, цу чохь разные идеологиш ю. Вай иштта цхьа хӀусамаш йина, вай кегийрхошна болх беш ца хилахь, хӀара тайпа бӀаьржонаш ма кхин тӀехӀуьттур яц аьлла дац вай. Цундела дехар дара, ма хуьлу оцу тидам бахьана кхуза цӀа даха вай балха ца долуш. Ма хуьлу, вай чохь бан беза вай белхаш цхьа шеко йоцуш. Кхин тӀе догӀуна болх жигара баьккхина, иштта хӀусамаш хьайиллина, адам тӀекхойкхуш. ХӀунда аьлча массо а ден-ненан аьтто а ца болу, цхьаверг балхахь хуьлу, цхьаверг чохь верг ма хуьлу, шен доьзалхочун тӀехь волуш хуьлу. ТӀаккха вай гӀалгӀашна тӀедахар тахана, тӀехка вай догӀна, вай чуьра хӀусамнаной, бераш кхин, рандо ву кхин массо а метта ара а долу, дӀа а доьлху. ГӀалгӀашна чу веача, гӀалгӀашна къехкаш хуьлу, валлахӀи, суна динехь дерг, динехь дайшчара эр ду, суна хууш, тахана чу веача стаг шен йиша мила ю, шен накъостий, хӀусамнана мила ю, и гарх, и юьхь-дуьхьал вевзар а эхь дац, цунна йиша ю, цо Ӏалашъе еш, хӀокху аренца ду вай. Йоьдучу йолчохь цунна тӀехӀотта веш, и дӀайоьдучу дӀакхето еш, цунна гӀуллакх делахь, цунна гӀуллакхе хьажа дезаш. Вай гӀалгӀашна догӀна, цхьа жима хийро лела вай къам догӀна. Вай гӀалгӀашна чу тӀекаре хила езаш яра мелла а алсам догӀна. ТӀаккха иштта хийронаш массо а кепара хуьлу вай, ну, кхетамашца а хуьлу, леларца а хуьлу. Вай тахана гӀалгӀашна тӀе а ца долхьа, жима къам ду вай аренца, кхузахь хӀинца кхел чӀогӀа тӀекхуьуш ду вай. И вай кегийрхой хӀокхарна юкъахь, хӀокхарах эре дӀаболу кхерам болуш хӀума ду вайна. ТӀаккха царах пайда вайна баьлла ца Ӏаш, ца баьлла ца Ӏаш, хӀокху къоман шена а ца болу. ХӀара санна дерг хӀумаш дийла кхерам бу, вай вешан гӀиллакхехь, амалехь кхиъна нах ца хилча, вай доьзалхой ца хилча. Цундела и болх а вай кхуза дӀасадаханчул тӀаьхьа суна тидам тӀебахийта лаьара кхин цкъа, къаьстина эцу балхана вай тидам бар. ЦӀа а дахана вай паргӀат ца довлар. И цхьаъ ду, шолгӀаниг хӀокху организаци хьокъехь ала лаьара суна. Тхо цхьа шо хьалха бен болх бан доьлуш дац, Барт Маршо цӀе йолу организаци яра. ДӀайолучу хенахь ма, хӀокхунна Ӏалашонаш ца Ӏера хӀинца. ХӀара шо даьллачул тӀаьхьа тхуна керла хӀуманаш билгалдийна. ХӀокху хӀара митинге, хӀокху хӀара меттиг йоккхучу хенахь, хӀокху хӀара префектура хьабаха. Тхуна ца хаьа, шу хьаьнга дистхила деза, хьаьнга хӀун ала деза, мича тӀедаха деза ца хаьа. Шу къам а, хӀокху Европехь, Францехь долу къаьмнаш юкъахь цхьа къам ду, цхьа гойла да а воцуш, хьаьнга тӀедаха деза, хьаьнга хӀун ала деза ца хууш. Шу цхьа къам ду баха цара вайга. И кхузахь соьга аьлла ца Ӏаш, кхечанхьа иштта Ӏедалшций контакт йолчу болу вай вежаршка, накъосташка массанхьа аьлла ду иза догӀу. ТӀаккха тахана, ТӀаккха тахана хӀинца вай диснарг хӀун ду, вай цхьанний лела ца дохку, вай йолуш йолу политический ницкъаша, уьш шайн болх беш бу уьш политики. Делахь кхузахь вай даха дезаш ма дуй, кхузахь хӀокху Ӏедалца меттигаш вай нисдо езаш ду. ТӀаккха кхузахь еш йолу муьлхха а вай къоман хӀоттийна проблема решать деш дукхахьолахь общественный организацеш хуьлуш ю. И дукха царна тӀехь долуш ду и, вай баккхий политикаша решать ца до и хӀумаш. Цундела оцу общественный организацеш цхьаьна а кхетта, цхьа шайн цхьа институт олу французаша йича, цунна цхьа более единый орган хир яра управлять дан, хабарх дӀакхачийта, массо а вай таг дӀалоцу, дӀалур волу хьовза вайна уггар лазаме хӀума ду и кхузахь. Вай оцу гӀазкхийн зуламех дойда даьхкина долу тахана, кхузара вай тагегара хӀума ца долуш дуьсур дац, делча кхузахь шайн законашца. Аша цунна догӀу таӀзар дахьара, чу а валхьара, оцу гӀазкхаша дӀа ма лохьара аьлла, уггар хьалха сингаттам хуьлуш и бу кхузахь догӀна. И санна долу хӀуманна оцу организаци шайн действия координировать де, цхьа жима общественная организация, неправительственная эр ду вай, иштта цхьа общий орган кхолла езаш яра. И санна орган иштта я дагахь вай цхьа болийна болх бу, шуьгара тхуна оьшург хӀун дара накъосталла. Тахана адамо дина доцург хӀумма а дац шуна. Тахана оха мел чӀогӀа деятельность лелар, оха мел хабарш дийцарх, хӀара санна дан тӀехӀоьттуш, хьан дуьйлуш аьлча, шу хьан даьхкина дӀахӀуттуш ца хилча, тхо нахана вай лелош дерг дош ца хета. Вай массо а ду доьзалш кхаба дезаш, рицкъ даккха дезаш, делахь хӀара санна долу денош дукха ца догӀу вайна. Шу дехар дара иштта дан тӀедеача хенахь, вай кхайкхам бича, мало а ца еш. Хаза тахана санна марха а ду тахана, хала а ду. Дела реза хуьлда шуна массарна, генара хьабаьхкина нах бу кхузахь. ХӀара бакъдерг массарах Ӏоттаделла вайна, делахь хӀара санна иштта чӀогӀа лазаме дацахь, кхин хӀумаш нисделча, кхайкхам бича, хьадахкахьара шу догӀна, вай дукха цхьа ца оьшу хӀумашна хьийза дийр дац шуна шу. Делахь вай адам дӀахӀоьттина ца гича, шу барт бац, я шу сингаттам бац, я шу лазам бац, шу чуьра адам ара а ца долу олу вай кхузара Ӏедало. Иштта и дехар дара шуьга ала хӀокху Барт Маршо цӀарах, шайга кхайкхаш иштта хьадахкар тахана санна хаза. Дела реза хуьлда шуна. ХӀинца вай хӀара программа чекхйолуш латта, хӀара финальный, окончательный резолюция яра. ХӀара вай тӀе а лаьцна, хӀинца вай хьаеша гез, французский маттахь луьй, тӀаккха хьайошар йо вай, юха цул тӀаьхьа уже дӀасалур ду вай. Нах. Давай, шен. Цхьа перевод йо шуьга вай эрсий маттахь, юха цул тӀаьхьа французский маттахь йо шуьга. Резолюция манифестации чеченской диаспоры, проведённой в Париже 3 июня 2018 года. Мы, участники манифестации, собравшиеся на place du Palais-Royal à Paris 3 июня от имени чеченской диаспоры Франции, выражаем свои соболезнования всем пострадавшим вечером 12 мая 2018 года в Париже. Данной акцией мы, чеченцы, живущие во Франции, хотим показать французскому народу и правительству, принявшим на своей земле тысячи наших соотечественников, своё решительное осуждение любого рода актов насилия. Чеченская диаспора Франции хочет жить в мире и согласии со всеми гражданами этой страны и наравне с французским народом строить совместное будущее и процветание во имя высших целей, во имя будущего наших поколений, на принципах гуманизма, свободы и равенства. Мы глубоко скорбим по поводу случившегося вместе со всем французским народом и призываем общественность не поддаваться на провокационные античеченские заявления. У насилия нет национальности и религии, от кого бы и в какой форме бы оно ни исходило. В этой связи вызывает возмущение, что некоторые французские и европейские медиа допустили дать случившемуся национальную окраску и переложить ответственность за произошедшее на весь чеченский народ. Только вместе и совместными усилиями можно противостоять угрозам насилия. В связи с этим мы призываем все чеченские ассоциации во Франции, а также чеченские диаспоры других европейских стран на местах проживания активнее проводить встречи и разъяснительные работы среди молодёжи, чтобы пресечь всякого рода попытки вовлечь наших соотечественников в заведомо ложную и губительную идеологию. Мы просим правительство Французской Республики принять во внимание раскачивание античеченских настроений в среде французского общества некоторыми медиа и порекомендовать правоохранительным органам проявить максимальную осторожность в заявлениях, которые акцентировали национальную принадлежность к произошедшему. Коллективная ответственность из-за противозаконных действий одного человека противоречит принципам правового государства и демократии. Данная резолюция адресуется в администрацию президента Французской Республики, в парламент Французской Республики, в Министерство информации Французской Республики и в Министерство внутренних дел Французской Республики. ХӀинца французский маттахь йоьшур ю вай. Résolution de la manifestation des représentants de la communauté tchétchène de France, tenue à Paris le 3 juin 2018. Эццахь хӀара вӀашагӀкхетар дӀадерзар дан вай Дала мукъалахь. Массарна баьхкачарна Дела реза хуьлда. ХӀара вай марханаш Дала къобалдолда. ХӀара дан беркате хуьлда вай бусалба нахана, хӀара бусалба дина, вай къомана беркате хуьлда хӀара дан. Дала вочу хӀуманах лардолда вай. Дала сий долда вайна. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماءهم. اللهم احقن دماءهم. اللهم انصرنا على من ظلمنا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم هب لنا، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا واعتق رقابنا من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعتق رقابنا من النار. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وكل عمل صالح يا الله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.